Na Viti FM 92 point. Isa, loma ni waqa levu qo na MV Boqe Iko. Ni vosota, ena wase ni gauna ni Suru na Belo kei Total Energies, ena wase ni gauna ni Vakadromusiga. Ia tekivu ga da sa cala tiko, e? Nanuma sara ni sa bogi. Ia rogoca vei kemuni kece sara veiwekani, Suru na Belo qo na nodaru dau veinanumi tu qo na sere ena veisiga kece sara. Ena vuku ni veitokoni vinaka nei Total Energies, ena veisiga kece sara mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani sa duavata voli mai qoka. Vakabula tale vei kemudou kece na ilawalawa dou sa sema tiko mai qoka ena TikTok live ni Viti FM. Vakatalega kina vei kemuni kece na sema tiko mai, duavata voli mai ena Facebook live ni Viti FM. Ka vakatalega kina na vakabula tiko yani vei kemudou kece na ilawalawa ni sa sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Bula vinaka vei Lid, Lina, bula vinaka Joseph, vakabula tale vei Joseph ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei Solei Una. Dou bula vinaka, na vakabula tiko yani vei Solei Una, o Roni, Roni bula vinaka. Na vanua cava qo sema tiko mai kina qori, vei Chavi Gela, vinaka vakalevu sara na veisemati. Roni, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM, e. Au na vakabula tiko ga vei kemudou kece na ilawalawa dou sa sema tiko mai qoka ena TikTok live ni Viti FM. Ena vuku ni nodaru Suru na Belo ni sa kidavaki tiko ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko. Daru sa rogoca sara mada yani qo, daru veinanumi na sere mai vei Total Energies. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia ni sa kidavaki na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa ena wase ni gauna ni Suru na Belo, qo nodaru dau veinanumi tu ga na sere. Sema tiko mai na tolu na platform qoka ena YouTube channel ni Viti FM, TikTok live ni Viti FM, ka vakatalega kina na Facebook live ni Viti FM ena vuku ni veisemati. Na vakabula tale vei Chavi Gela, bula vinaka vei Roni, na vanua cava ga drau sema tiko mai kina qori, e drau sa bula vinaka. Sema tiko mai na TikTok live ni Viti FM, vei Vasu ni Bua, Vahu ni Bua, vinaka vakalevu na kena digitaki tu na Viti FM itokani, ka vakatalega kina vei kemuni kece sara na ilawalawa ni sa sema tiko mai qoka ena Facebook live ni Viti FM. Bula vinaka tu ga vei Naila Roko, bula si, bula si, Naila Roko, bula vinaka, vakatalega kina vei Chavi Gela, vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM, Elisabeta Daurewa, vinaka na veiqaravi, sema tiko yani qoka i Rockingham mai Perth, Australia. Vinaka vakalevu sara Elisabeta Daurewa, na sema tiko mai ena yakavi vinaka ni Vakadromusiga edaidai. Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara vei Ranger, vei noqu boy, sema tale tiko ga mai, bula vinaka kei vei Baki. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakatalega kina na vakabula tiko vei Meli Nacalevu, vei Ron Nia, Litia, Ethel kei Meli Junior, Sketch Roko, bula vinaka, se tarava qori me qai vata vei Buati, Tinai Sake, o Sake, o Baby Buna, kei na koro Nabukaluka, Waimoroni, Tasiri, qo ga e Dokana i Suva, dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM, Niko Mataiwai, na cola vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, ka vakatalega kina na vakabula tiko yani vei Kei, Illusion Boy, dou bula vinaka. Vakatalega kina vei Mita, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena vuku ni TikTok live, Ranger, vinaka vakalevu na duavata voli mai. Au na vakabula tale yani vei Niko, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena sala ni kemudou qoka na Viti FM. Vei kemuni kece na suka tu qori na cakacaka. Wollongong mai Australia. Ciqu Roni, bula vinaka. Tekivu mai nodaru veikilai. Matanavotu meu raici iko lei. Na dodomo ni yaloqu qo me dei. Daru mai bula vata, me toka tu na bula ena veisiga. Veiqaravi ena kena maqosa. Sega ni dede vale, sa mai yalani koso tale. O gadreva bilia. Veicavilaki nomu ivakarau. Kei na luma e kalawa ni ga na kau. E mai lauti au voli, ni vakavotona voli noqu rosi. Au mai qamusu vale voli ga. Na kemuni rogorogo, mai noqu voli ga na vanua. Ni oti ga e vica wale ga na vula. Tukutuku au mai rogoca vuka. Ni sa lesuva na kulia nona lua. Ko na dakuya kece kina noqu dina. Au sa ciqoma kece nomu ivakarau. Moce peci meu suka ko i au. Ko gole kakauta noqu marau. Ka le na ua ni loka nomu ivakarau. Tagica voli na yaloqu, yalayala sa mai lusi maumau. Ko mai kaliraki au mai yasamu. Mai yaloqu mo kila, mai ni mataqu ko vakadrodroya. Mai yaloqu mo kila, mai ni mataqu ko vakadrodroya. Mai yaloqu mo kila, mai ni mataqu ko vakadrodroya. Io, vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ya na italanoa ni sere ena yakavi ni Vakadromusiga edaidai. Vakanuinui vinaka tu vei keda kece sara na veiwekani da sema tiko mai ena vuku ni noda Suru na Belo, oqo na nodaru dau veinanumi tu ga na sere mai na aua ni 5:45 ki na 5. Ya vei keda kece sara na veiwekani dau vata voli mai ena yakavi vinaka se siga vinaka nikua. Au na vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani sema tale tu ga mai qoka ena TikTok live ni Viti FM. Bula vinaka vei Wais Tuiraviravi sema tiko mai qoka ena Facebook page ni Viti FM. Ratu Aca Tuigaloa, isa, moce mada Tui Namuana, vakarau vakananuma sara na nodatou bose ni volavola voli ni yasana me baleta na qito. Navuki Waqa JJ, Ciku, bula sia. Vinaka vakalevu sema tiko mai, vakatale kina vei Laisiasa Raibaleti. Dou bula vinaka Chabi Gela, bula vinaka, vinaka vakalevu na dau vata voli mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatale kina na vakabula tiko yani vei bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemuni na siko tu qo ra cakacaka, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM. Suru na Belo, kei Total Energies, fuel up for more discount promotion. Io, sa vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakabula tiko yani vei marama kai Meitasigna, sema tiko mai na vanua levu o Switzerland ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Wais Tuiraviravi, Navuku i Waqa JJ, Marica Rosa Cokocoko, na vuvale na Rosa Cokocoko e Matacau family, e Matacau Tailevu, dou sa bula vinaka. Au na vakabula tu ga ni vei marama tau, Tilda Nailago Dakua, vakabula tu ga ni qoka na Champion Kava Bar. Champions Kava Bar, oqo na kava bar kilai levu mai Okaladi. Dou sa bula vinaka ena itaukei ni kava bar mai Okaladi o Tilda Nailago Dakua. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Vasu i Lagi, sere tarava qori me qai votai vei keitou na ilawalawa tou sema tani qoka, vakatale kina vei Guki Suva Miri, bula vinaka. Sale Yasawa, bula vinaka, bula vinaka Vasu i Lagi, e vakatale kina vei Saiasi Matakitoga, Mataitoga, dou bula vinaka. Luke Brian Vunisau, Nems Aboga, bula vinaka. Sale Yasawa, bula vinaka tau, a sema tiko ni qoka ena balabala toka i Malora. Au na vakabula tale ga vei Saiasi Mataitoga, bula vinaka mai tau, sere tarava qori me qai votai ga vei tou mai Perbi. Keitou se job ga qo, sa vaqo ka gone dau suka mada. Isa, au sa loloma, bula si, bula si, au sa loloma. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, io. Au sa dou bula vinaka, au sa loloma tu ga yani. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vakatale kina vei Vasu i Lagi, dou bula vinaka. Tou na vakabula tu ga vei iratou na ilawalawa ratou sema tiko mai qoka, mai na Champion Kava Bar, mai Okaladi. Na kena itaukei o marama tau, Tilda, vinaka vakalevu sara na digitaki tiko na Viti FM itokani, ka vakatale kina vei Josh Qali, dou bula vinaka vei kemudou kece na ilawalawa mai na PRB, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki na Viti FM, ratou se job ga. Isa, tou rogoca mada italanoa ni sere mai vei Keri Damudamu. Italanoa ni sere, italanoa ni sere vei Ipa Helen. Ni vosota Ipa Helen, italanoa ni sere Madua. Vinaka vei kemudou na sema tiko mai ena Facebook Live ni Viti FM, ena yakavi vinaka nikua. Tou na rogoca mada na italanoa ni sere mai vei Keri Damudamu, ena italanoa ni sere kei Adi Tau. Lagakali, bula vinaka. Bula vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai. Isa. Italanoa ni sere mai vei Keri Damudamu. Adi Tau, me noda vata ena bogi vinaka nikua. Ena yakavi vinaka nikua, ni vosota. Vakarau tu na soqo edai. Boi ni sede sa kuvuraka mai. Suluti yaba sote kalavata. Vakarau tu o a na taralala. Tu cake mai tauri au. Sua na imawi, seki na imatau. Bu'i, bu'i, dau wiri, tu wisi mada mai. Bu'i, bu'i, sa qai amica na soqo edai. Bu'i, bu'i, a biti au mai, soqo Adi Tau. Bu'i, bu'i, sa dua dina na soqo bula edai. A cauravou ra veisugusugu mai. Se o cei na mai rawati Adi Tau. Ra baosi soli vuivu'i mai. Na tolomu tau sa mai lauti au. Tuca e mai tauri au. Sua na imawi, seki na imatau. Bu'i mada lewa. Wiri, tu wisi mada mai. Bu'i, Ia vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni talo ni sere kei Adi Tau, nona gole voli yani Vanua Levu na goneyalewa totoka qoka. Ni gau, era sa veiwaletaki koya o ira na marama e Vanua Levu i Maramatau. O iko mo sa na vakawati ga i Vanua Levu, qo e kaya toka Maramatau, ena sega sara ga ni dua na cauravou e Vanua Levu ena malele kina o koya. Ia, na ikatolu ga ni bogi, na ikatolu ga ni bogi e sa malele tu ko Maramatau vei dua ga na cauravou ena loma ni koro ya mai Vanua Levu. Sa dua na ka na mosi vei Maramatau, nona sa laki coko lili tale tu. Sa qai kaya vei koya turaga kai, i Maramatau, keitou na kai Vanua Levu, se dau fix na matai kei, se dau fix na gusu i keitou, e dau fix ga na keitou irairai. Sobo, sobo. Na talo ni sere Adi Tau mai vei Keri Damudamu, ena yakavi nikua tomani vakuri tu na daru Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka ni Total Energies. Total Fiji. Conditions apply. Viti FM Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia, vei keda kece sara vei ni sema tiko mai ena yakavi nikua, bula vinaka vei kemudou na ilolo dou sema tiko mai qo ka vei Dawai Vel. E, nau bula sia. Na vakabula tiko ga vei Ratu Peni Sogia Tuamoto, Luke Brian Vunisa, kei ratou na sema tiko mai loma ni basi na ML 140, Ilesa Kalou ni Viti na kena draiva, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. Vasulagi, sa tarava qori vata vei keitou na sema tiko ni qo kai Vegas, qo qo Sema Rasti, Vasu kei Nix Lewa Vosa, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM mai Tokano. Na vakabula tu ga ni vei Ciku vei Talebula. Isa, tou sere teki sobu tu ai na maka, Nadi vei Seno, o Talebula, o Aisake, o Qima na vanua, kei na loma ni minibus Suva Lautoka, dou bula vinaka, vei Simi na Itege kei Tia, dou bula vinaka vei kemudou kece sara ni loma ni Talebula, dou guta sobu tiko qori Nadi, vei Seno, Talebula, o Aisake, o Qima na vanua, kei Simi na Itege kei Tia, kei vua na draiva ni minibus, kei kemuni kece sara na pasidia ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM. Turaga kei na marama, i keda tale ga sa na mai cava kina nodaru